Dlaczego zaczął wykradać dzieci? Po to, żeby zminimalizować, dlaczego Izrael i Gwatemala. Tak jak na poprzednim odcinku zauważyliśmy, że wielu Gwatemalczyków nosi jakieś czapeczki z Izraelem, flagi bądź przepaski z flagą Izraela. Tyczy się to ku pamięci 41 dziewczętom, które zostały brutalnie... Drodzy widzowie, już jest nowa dostawa książki Ludzie Drogi. Koniecznie kupcie swój egzemplarz. Możecie ją znaleźć na Allegro ze smartem 0 zł przesyłka. Czekam na wasze zamówienia. O, witam Państwa bardzo serdecznie w 6. odcinku z Gwatemali. Gwatemala z jak to daleko. Z kierownikiem, moi drodzy, jest trochę echo, ale zaczynam ten odcinek w toalecie, przy porannej toalecie, więc nie jest to przypadkowe. I co? Dzisiaj, moi drodzy, w tym odcinku będziemy zwiedzać stolicę. Tak jest, pokażę wam stolicę i opowiem trochę historii o tej stolicy, która nie była stolicą. Warunki tutaj w tym hosteliku nie rozpieszczają. O proszę, dziury są w dachu. Patrzcie jaki prysznic, no wczoraj to ledwo rozpracowałem jak go włączyć. Słuchajcie, to nie jest takie proste, bo tam jest urwana wajcha i tam trzeba tak sposobem. Ogólnie tutaj to jest takie pomieszanie hostelu z takimi apartamentami krótkoterminowymi, bo tutaj mieszkają po prostu ludzie na dłuższy okres, na pół roku, na rok albo rodziny. Więc tutaj jest dzieci bardzo dużo. Co to jest, ty? I powiem wam, że w podróży człowieka irytuje to 5 razy bardziej. Pomijam, że jestem przy samej ulicy i że jeszcze hałas z ulicy. Nagminny hałas. Powiem wam, że najgorsze, co może w życiu być. Chroniczny hałas. Nie daje mózgowi odpocząć. No dobra, ale ja się pomału zbieram i idę na miasto, tylko tak się zastanawiam, co zrobię z plecakiem. Zostawienie tutaj plecaka to trochę nie czuję, biorąc pod uwagę, że mam tam komputer i trochę innych rzeczy takich cennych, ale chyba tak zrobię, wiecie? No zaryzykuję. Tutaj moje wyro, tutaj zapasowe dla widzów, materace, gdyby się zdecydowali przyjechać do Gwatemali, przylecieć moi drodzy, albo przypłynąć. Tutaj telewizja, ogólnie abonament niewykupiony, więc no, ograniczona ilość kanałów do 0. A tutaj ogólnie świat. Świat piękny, tak. Proszę. Plecak zamknąłem zamkiem. Wsuwam tutaj, bo nie ma nikogo na recepcji, więc nie mam jak zapytać nawet, czy mogę. Więc obstawiam, że mogę. Ruszamy w miasto. Ruszamy w miasto, żeby poznać zaułki tego przeciekawego miejsca na mapie Gwatemali. Gwatemala City. Ale głośno, ty. Kurde. Za mną jest restauracja żydowska, Shalom. Tutaj muzyczka, tutaj tak jak powiedziałem żydowska, może nie żydowska jak gwatemalska. Shalom to nic innego jak z języka hebrajskiego pokój, no i niekoniecznie musi być to żydowskie, ale o, tu koleżka trochę tam mnie nie wyrobił na zakręcie, ale zaraz wam powiem dlaczego Gwatemala ma dużą koneksję z Izraelem, bo to jest dość ciekawe. Dlaczego Izrael i Gwatemala? Tak jak na poprzednim odcinku zauważyliśmy, że wielu Gwatemalczyków nosi jakieś czapeczki z Izraelem, flagi bądź przepaski z flagą Izraela. Tyczy się to historycznych wydarzeń. Gwatemala jako pierwsza uznała niepodległość Izraela i walczyła o to, aby Palestyna została przyłączona do Izraela. To był rok 47. Już w 47, gdzie ta niepodległość Izraela była w 48, jak dobrze pamiętam. Później jeszcze ogólnie wpływy dyplomatyczne
i co za tym idzie, wsparcie podczas wojny domowej. Wojna domowa, lata 60. aż do 96, czyli no powiedziałbym długi kawał historii i to jest 36 lat. I co za tym idzie, co robił Izrael? Oczywiście wspierał wojska rządowe. Czym? Zabawkami. No money, bro! No poor guy! Nie ma pieniędzy? Gość chciałby mieć pieniądze, nie ma pieniędzy, jestem biednym człowiekiem. Ale wracając jeszcze. No i tak, jak oni już się tak, wiecie, pokumplowali, no to Izrael wyczuł pieniądz. No i jak wyczuł pieniądz, no to jak ten pieniądz mógł wziąć od Gwatemali? No rzecz jasna, dając im zabawki wyższego rzędu. Zabawki wyższego rzędu, które pozwalały, moi drodzy, mieć przewagę nad rebeliantami lewicowymi, którymi to byli w głównej mierze Majowie. Dlaczego akurat Majowie? Ale nie tylko Majowie, bo też inne grupy społeczne, ponieważ rozwarstwienie budżetowe, że tak to określę, czyli jednym żyło się znacząco lepiej, a innym, zwłaszcza na wioskach, żyło się tragicznie. Nie mieli bieżącej wody, energii i ogólnie byli dyskryminowani w edukacji między innymi, no i wiele innych rzeczy. No więc powstał bunt. Wojna domowa, lata 60. Ludzie wychodzą na ulicę i chcą walczyć. I powiem wam, że po dziś dzień widać znaki tego, co było, co dopiero skończyło się w latach 1996. I zaraz wam pokażę te znaki. Miasto, stolica. Nie zawsze była stolicą. Guatemala City. Wcześniej jakie miasto było stolicą? Antigua. Ale o tym jeszcze wam opowiem w odcinku za Antigua, jak już tam dojedziemy. Dlaczego i po co? Mogę tylko zdradzić, że jest to związane z po prostu z tym, że są to regiony sejsmicznie aktywne, a zwłaszcza wulkanicznie aktywne, w ten sposób. No więc siłą rzeczy Antigua, która leży tam bliżej wulkanów, musiała zniknąć jako polityczna stolica. Czekajcie, szukam pewnego takiego rysu historycznego, żeby wam wytłumaczyć pewną kwestię. Cofamy się trochę w czasie. 1982. Efraín Monta, generał, w zamachu stanu otrzymuje prezydenturę, znaczy wyrywa sobie prezydenturę. I tutaj mamy dość ciekawy w ogóle plakat, który pokazuje, jak ten generał, bo on działał tylko w 83 już był kolejny zamach stanu, stracił swoją pozycję. Ale ten plakat pokazuje, co się wydarzyło w tamtym czasie. Lata 80, początek. Estoy buscando a mi familia. Szukam rodziny. W latach 80. wyobraźcie sobie, że między innymi Monta, ten prezydent, żeby zdobyć przewagę nad rebeliantami, nad lewicą, to wiecie, co zaczął robić? Zaczął wykradać dzieci tymże ludziom. Dlaczego zaczął wykradać dzieci? Po to, żeby zminimalizować populację, która nie zgadzała się z jego, moi drodzy, poglądami. Ciekawe taktyczne zagranie, którego kompletnie nie popieram. I takie dzieci w latach 83, 85 przez 2 lata, myślę, że nawet dłużej, były porywane i przekazywane do rodzin rządowych. I w tym czasie, kiedy ten Monta prezydenturę pełnił, zgarnięto tysiące dzieci. I nie tylko. Te dzieci były przekazywane do domów dziecka. Te dzieci były sprzedawane do Europy, do Stanów Zjednoczonych. Te dzieci były przekazywane do rodzin ze strony rządowej. Te dzieci niestety kończyły ten krótki żywot na tym świecie. Naprawdę powiem wam, że u nas się nie mówi o tym, co się wydarzyło w tamtym czasie, bo Gwatemala daleko, nie mamy stosunków politycznych, nie mamy stosunków ekonomicznych, więc mało się mówi. Ale tak właśnie dziś dzieci, które zostały kiedyś porwane i przekazane na stronę rządową, to dziś szukają swoich rodziców. Przykre, ale prawdziwe.
Podczas konfliktu tutaj do 96 roku piszą, że swoje życie oddało, w sumie, poświęciło, to też złe słowo, bo kto chce ginąć za jakieś polityczne zagrywki? No nikt, moi drodzy. Piszą, że między 100 a 200 tysięcy. Powiem wam szczerze, że ja w takie liczby to nie wierzę i uważam, że przy tak ogromnej populacji kraju jak Gwatemala, to myślę, że te liczby są znacząco wyższe. Moi drodzy, jakimi świniami trzeba być, żeby wykradać dzieci, a tym samym zdobyć przewagę. Świństwo totalne. Cola wszędzie i tutaj w Gwatemali tak samo. Idziemy do centrum, ale tutaj głośno, ja pierdzielę. To jest jakaś kawiarnia? Nie wiem. Zabawki różne gwatemalskie mają. Jak pani sprzedaje kawę, to kupię u niej kawę, w sensie do wypicia. A, widzicie, coś tutaj jest. Zobaczcie, to są wszystko zabytki gwatemalskie, tutaj pani mi mówi. Pani nie sprzedaje kawy niestety. Pani tutaj tylko i wyłącznie antyki sprzedaje. General Electric, stary telewizor, nie wiem z którego roku może być, ale możecie mi podpowiedzieć. Zobaczcie, to są stare rzeczy, które były gdzieś tutaj, takie antyki, które były używane na terenie Gwatemali, bardzo często przywiezione również ze Stanów. Telefony komórkowe starego typu, proszę zobaczyć, Motorola. Przecież to były chyba lata 90, jak dobrze pamiętam, może ktoś mnie też poprawić. No i zobaczcie, Giovanni Paolo II, Jan Paweł II. Zobaczcie, różne płyty winylowe, komiksy. I te komiksy, no 4 zł ten komiks kosztuje. Malutko. W sensie dość ciekawy zbiór tych wszystkich rzeczy. Zobaczcie, ile ta pani tego nazbierała. Klimatyczne miejsce. Zobaczcie, jaki wózek dla dzieci. To jest wózek włoski, moi drodzy. Perego. Włoski wózek, a tutaj waga do mierzenia masy ciała. Ja uciekam. Mucho gracias, seniora. Uciekam. Myślałem, że może kawę się napije, ale niestety pani mi nie zaskoczyła i tylko antyki sprzedaje, więc no, antyków do plecaka nie będę ładować. Idziemy w stronę centrum, żebym ja jeszcze wam tutaj poopowiadał troszkę o tym życiu w stolicy. Zobaczcie na odcień skóry, bo to też jest ciekawe. Tutaj ciemniejsi, tam jaśniejsi. Metysi. Mieszanka tutejszych plemion, na przykład Majów, z Hiszpanami. I naprawdę widać różnicę między nimi. Sklep spożywczy. Okratowany. A to już dużo mówi. Budki telefoniczne. Powiem wam, że Gwatemala to jest chyba jedyny kraj, w którym jeszcze te budki działają. Ale jaja. Spokojne miasteczko i powiem wam, że no jest tutaj 1 200 000 ludzi. Takie liczby z 2023 roku. Może teraz być trochę mniej, bo ludzie jednak próbują się wyrwać stąd. Tak jak powiedział mi ziomek w Kostelu, mówi, że tutaj kurde, no ciężko z pracą. Ciężko. Tomek. Ameryka i Panama. No i rzecz jasna mamy Izrael. To jest dość ciekawe, że ja wciąż tak aż ciężko mi połączyć te fakty. Wolnym krokiem idziemy do Mercado Central. To jakieś muzeo chyba. Jak będziecie widzieć jakąś kawiarnię, to dajcie znać. To z miłą chęcią. Tutaj jakiś taki deptak. To chyba też taki Mercado. Zresztą nie wiem. Ty, ale turystów zagranicznych to nie widać. Zwróćcie na to uwagę, nie? Co tam oni mają? Jakieś pewnie lody, znając życie. Moncha Blanca. Próbuję znaleźć wejście do Mercado Centrale. W takim Mercado zawsze można dostrzec wiele takich lokalnych smaczków, niczym powiem wam różne pamiątki, niepamiątki, czy po prostu dobra, które są tutaj sprzedawane.
Proszę zobaczyć. Zobaczcie jakie portki. Hola amiga. Zobaczcie jakie ten. A paszki. Ładne. Przyznam wam szczerze, że bardzo ładny styl tutaj w Gwatemali. Te wzory, one są zarąbiste. Tylko w podróży niepraktyczne. Zobaczcie ze skóry torba, jaka ładna. Swetry. No niepraktyczne, no to jest wełniany. Rozciągniesz w podróży, a w podróży się szybko rozciąga takie poncho. Konie, nie konie, bębenki, kolczyki. Dużo tutaj tych pamiątek. I powiedziałbym wam, że one są tanie. One są po prostu tanie, te rzeczy. Jakieś plecaki. Ja pocztówek już widzom nie wysyłam, bo było tak dużo tych pocztówek zamawianych i w sumie kosztowało mnie tak dużo, powiem wam, czasu, żeby to wszystko wypełnić, że musiałem to robić kosztem odcinków i przestałem to robić. Tutaj mamy wzory nawiązujące do Majów między innymi. Oczywiście Matka Boska z Guadalupe, ale skórą tutaj pachnie tak przyjemnie. Jest tak naprawdę, powiedziałbym, autentycznie. Hola, seniora. Jest bardzo, bardzo autentycznie i bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie i kolorowo. Kiedyś pewnie na coś myślę, hola amigo, seniora, nie amigo. Amiga jak już. Kiedyś bym pewnie coś tutaj kupił, ale zdałem sobie sprawę, że podróżuję tak dużo i przywożę tak dużo rzeczy, że później faktycznie one leżą w pudełkach. Co to, cygara? A jakże, cygara, moi drodzy. Ależ tutaj pierdółek jest. Obstawiam, że dużo z tych pierdółek to też chińskie rzeczy. Ale piękne kubki. O kurcze. Piękne. Gdybym kończył podróż na Gwatemali, to kupiłbym ten kubek. Zarąbisty. Cudo. Taka torba 62 zł. Taki plecak większy 100 zł. Taka torba 30 zł. Taki koń 25 zł. Fajny. Jejku. Żebym ja jeszcze tak nie miał w planie długiej podróży, to coś bym wziął. A tutaj sekcja, moi drodzy, warzywno-owocowa. O kurde, ile tutaj smakołyków, ty. Proszę zobaczyć. Kiełbaski, guacamole. Gracias amigo. Zdrapi. Zobaczcie, tutaj można... Wow, ale fajne. Lokal 52, ichniejsze. Hop. Wspaniały klimat. Jaka miejscowa kozacka. Szanowni Państwo, jesteśmy w jednym z lokali, ale dogadać się to naprawdę trzeba mieć 17 poziom hiszpańskiego w podróży, ale tutaj się udało z panią szefową się dogadać. I zupę zamówiłem, zupę wołową. Pokażę wam tradycyjną zupę wołową, którą można tutaj właśnie szefowej dostać. Szefowa sobie tutaj, zobaczcie, tutaj sobie gotuje, tutaj sprzedaje, stoliki stoją. I biznes się, a tutaj można sobie kupić jeszcze jakieś takie rzeczy, nie wiem, ryż można kupić, albo jakieś, nie wiem, tam daktyle, nie daktyle. Tutaj wszystko jest na miejscu, moi drodzy. Hola amigo. Szanowni Państwo, tutaj mamy ryż z pomidorami, z marchewką, tutaj mamy kukurydzę, tutaj kapustka. Co to jest? Kurde, nie wiem. To chyba chayote. To jest taki w smaku, powiem... To jest w smaku trochę jak ziemniak, te chayote. To jest... Dokładnie. Taki ziemniaczany. Kukurydzę znacie. Fajna. Tego nie znam. To jest... Co to jest?
Powiem wam, dostałem taki zestaw obiadowy za 15 zł, że nie wiem, czy to zjem. To jest takie dyniowe. Fajne. Teraz spróbujmy mięso. Patrzcie, jaki kawałek. Ale fajnie ugotowana wołowina. Naprawdę to się szanuje. I teraz wywar, bulion warzywny na kapuście. To jest kierowniczy. O matko, przepyszne. Do tego placki tortilla z kukurydzy. I brzuch pełny na cały dzień. Ale pyszności. Dodajmy teraz trochę limony do tego bulionu, już pod koniec, bo już praktycznie wszystko zjadłem i zobaczmy, jak to będzie smakować z limoną. Wymieszajmy delikatnie. O. Jest kierowniczy. Z limoną smakuje zupełnie inaczej niż wcześniej. Uważam jednak, że wcześniej było znacząco smaczniejsze. Lubię wywar mięsny, taka prawdziwa domowa zupa. Przepyszne. Słuchajcie, jakie to jedzenie w Gwatemali dobre? Szok. Noga mi zdrętwiała. Nie wiem od czego, od siedzenia chyba. Tutaj jesteśmy na dziale robótek ręcznych w drewnie między innymi i w wiklinie, bo też zobaczcie, mamy piękne kosze i koszyczki wiklinowe. Naprawdę powiem wam, że Gwatemala pod względem takiej autentyczności naprawdę się wyróżnia na ten moment w tej podróży. Niestety słyszałem, że kolejne kraje, które gdzieś tam mam na oku, o których na razie wam nie będę tutaj mówić, żebyście mieli chociaż odrobinkę niespodzianki, no to już nie są takie autentyczne. Jest duży wpływ Ameryki. Tutaj naczynia gliniane i różne zabawki z drewna dla dzieci. Fajne, co? W sensie i tutaj kapsle. Fajnie, kreatywnie. Już mało takich w Polsce rzeczy. Kilka sekund muszę poświęcić na tak zwane dewocjonalia. Chociaż to nie są dewocjonalia, a może i są. Ktoś może mnie tutaj oświecić. Nie, to chyba... To są dewocjonalia. Stawiam, że to są dewocjonalia. Związane z religią rzeczy. Ale pytanie, czy tamte... Nie, no one były związane. Dobra, już nie rozkminiajmy. Ziomy. Dużo ludzi tutaj chodzi, gra, śpiewa, tańczy, żeby zarobić. Ludzie, których widzicie tutaj na Mercado, to głównie Majowie. Majowie, którzy mieszkają na wioskach w okolicy tutaj Guatemala City i przyjeżdżają po to, żeby przywieźć swoje rzeczy i zarobić po prostu na życie. Sprzedawcy uliczni nigdy nie przestaną mnie zaskakiwać, ponieważ, o proszę, pierwszy raz widzę, że ktoś po prostu działa korzysta z budki telefonicznej. Ciekawe to jest. Jaki to jest nietypowy widok. Słuchajcie, jest tak nietypowy widok, że mnie trochę zatkało. No, tutaj koleżka coś maluje. Nie będę przeszkadzać. Miasto tętni. Przecierają się tutaj takie tradycje z taką nowoczesnością. Katedral. Główna katedra w mieście. Punkt odniesienia dla wielu turystów. I tutaj tak zwane zgromadzenie walne Andrzej. Kto jest mistrzem? Ten przejdzie pod Andrzejami bezpośrednio. Ja nie jestem taki twardziel, więc wiemy, jak jest ogólnie w życiu. Andrzeje to są Andrzeje, moi drodzy. Z Andrzejami to trzeba żyć w zgodzie i w dobroci. Hola amigos. Na parkingu jestem i ogólnie parking jak parking.
ale z punktu widzenia takiego spostrzegawczego można zobaczyć, jakie fury tutaj są. I powiem szczerze, że nie są jakieś takie słabe fury, tylko całkiem przyjemne roczniki i marki. Avenida Ocho, czyli avenida numer 8, a przed nami jeden z takich standardowych busików, które krążą tutaj po mieście i przewożą zarówno mieszkańców, jak i turystów. Transport publiczny w skrócie. Budynek o sowieckim klimacie z poprzedniego odcinka. Nie wiem, co on tam robi, to jest blokowisko, w którym mieszkają sobie po prostu ludzie. My chcemy wejść do Catedral de Municipal, żeby pokazać wam ciekawy wpływ artyzmu na historię. I zaraz my wejdziemy tam. Katedra z XVIII wieku. Wejdźmy, zobaczmy, jak wygląda w środku. Jak to otworzyć, ty, mordo? Puerta Santa, 2000 lat. Moi drodzy, pani powiedziała, że inne wejście. No to szukam, idę. Catedral Municipal. No, więc teraz mi powiedzcie, jak tutaj wejść. Proszę zobaczyć, nasz człowiek. Za 10 minut ktoś przyjdzie otworzyć mi drzwi główne. Z zegarkiem w ręku 20 minut czekam i figa z makiem i z kurczakiem, więc czekał nie będę na to, żeby ktoś mi otworzył do katedry drzwi. Powiem wam jedną ciekawostkę na temat tego miejsca. To wokół są kolumnady, które zapisują na kartach historii imiona i nazwiska osób, które niestety oddały życie, poległy w czasie wojny domowej przez 36 lat. Idę sobie dalej pozwiedzać, bo jest tutaj dużo innych ciekawych miejsc. Tutaj na przykład, gdzie są Andrzeje, i zaraz wam powiem ciekawostkę, co znajduje się pod Andrzejami. Tutaj sobie lokalni sprzedawcy. Ogólnie wiecie, to nie jest nic nowego, że Andrzeje to gołębie, a gołębie to srajduny zafajdane, ale pod gołębiami, pod miastem, tutaj pod stolicą jest cała masa rzek podziemnych. Te rzeki podziemne to nic innego jak korytarze wulkaniczne, przez które płynęła lawa, no i które wypełniła naturalnie po prostu woda. W 2010 roku było głośno, ponieważ na skutek ulew tutaj w mieście i w kraju zapadła się ziemia na 60 metrów i 30 metrów szerokości, więc była taka wielka, głęboka dziura. Internet się po prostu zachłysnął tą dziurą i wielu zwolenników UFO właśnie pisało, że to jest właśnie portal UFO, że to UFO zrobiło, a to nic innego jak zapadlisko. Teraz patrzcie na to. Będę tłumaczyć, przetłumaczyłem sobie to i tak, czytam. Kule syjonistyczne, czyli odnoszące się do Izraela, zgładziły tysiące mieszkańców Ameryki Łacińskiej podczas zimnej wojny w latach 80. Dlaczego tak piszą? Ponieważ to właśnie oni przysyłali broń dla rządu tutejszego. Chcieli zniknąć nasi ludzie. Chcieli zniszczyć naszych ludzi, nasze wspomnienia, nasze uśmiechy, ale my jesteśmy tutaj. Mieszkańcy Abya Jala, jesteśmy z narodem palestyńskim, Pueblo Palestino. Jejku, jaka ta Gwatemala się wydaje podzielona. No i tutaj też kolejna historia, taka mało powiedziałbym przyjemna. Ku pamięci 41 dziewczętom, które zostały brutalnie, wiecie o co chodzi, w takiej miejscowości. Ku pamięci. De igual manera se les va a hacer entrega de un diploma de reconocimiento. Słuchajcie, dopiero ogarnąłem. Jesteśmy w zonie 1 i w zonie ogólnie niedaleko 4. Ta architektura to jest architektura Art Deco, która była popularna w latach 20. i 30. I to jest właśnie, to są te perełki Art Deco, moi drodzy. A tutaj samolot leci.
Palacio Nacional de la Cultura. To jest, moi drodzy, symbol władzy i dyktatury. W czasie dyktatury to tutaj podejmowano najbardziej restrykcyjne kroki względem lewicowców, którzy walczyli o bieżącą wodę, elektryczność i inne takie rzeczy, które jak psu Buda się należały. A przed pałacem zaginieni. Donde está? Gdzie jesteś? I przeróżne wizerunki osób tutaj na ziemi. Ojciec, patron wszystkich Andrzejów, odnaleziony w Gwatemali. To jest dzielnia taka bardziej, powiedziałbym, ekskluzywna. Tutaj można sobie z sieciówki wypić kawkę. Ja nie chcę z sieciówki, chcę z lokalnej kawiarni. A tutaj w centrum taka galeria malutka. Galeria ukryta. Tutaj można naprawić, zobaczcie, srebro, złoto. Tutaj można kupić srebro, złoto. Tutaj mamy księgarnię. Tutaj mamy Arco Iris. Jakieś kawiarenki, nie kawiarenki. To nie jest to, czego szukamy. My szukamy takiej, wiecie, takiej, która nawet będzie troszkę odrażała kawiarni. Odrażała nie wiem kogo, no bo mnie takie, no będzie taka lokalna, wiecie o co chodzi? Galeria dla bogaczy. Się świeci jak nie wiadomo co. Banknoty, numizmatyka. To są nowe banknoty, ale tutaj najciekawsze jest to, tutaj są te fajki bardzo ciekawe. To chyba zrobione w kości. Z kości, tak mi się przynajmniej wydaje. Zobaczcie, jakie fajne zegarki kieszonkowe. Zobaczcie, stare pieniądze. To jest który rok? Tutaj akurat tutaj jest 1899. Banco Internacional Guatemala. Może ktoś może coś więcej na ten temat powiedzieć, tych starych pieniędzy. Może coś rzucić. Ja idę dalej. Zobaczcie, młodych ludzi, którzy szukają swoich rodziców, jest znacząco więcej i w niektórych miejscach są te plakaty pozamazywane. Zapisuję to na kartach historii na tym odcinku. Zobaczcie, początek wojny domowej, koniec wojny domowej. A to jest nic innego jak rząd, w sensie władze tutaj miasta uznały tą nieruchomość za niebezpieczną. Potencjał ogromny na skład w mieście tutaj. Manuel Ismael Salanik Chiguili został porwany przez ciężko uzbrojonych mężczyzn, którzy późną nocą włamali się do jego pokoju w strefie 12. Związali go rękami za plecami, nie dając mu czasu na ubranie się. Brutalnie pobili i wepchnęli do pojazdu. Wciąż go brakuje. Jak to w stolicy, jak to w dużym mieście. Nie każdemu jest łatwo, nie każdemu się układa. Duże miasto wymaga, a jak nie sprostasz, no to lądujesz na ulicy. To jest taka smutna prawda w dzisiejszym świecie. A paradoksem tego wszystkiego jest to, że wiele osób
uważa, że w mieście sobie łatwiej da radę niż poza miastem. No i to trochę w tym jest trochę prawdy, bo w wielu miastach jest serwowana pomoc, jest wyciągana ręka do takich ludzi, którym się nie udało. Więc no mogą liczyć na pomoc. I to jest prawda. Tylko bardzo często gubi ich alkohol, no i inne używki. Gracias, Pablo. Tutaj u Pablo jesteśmy na kawce. Powiem wam, że jedyna taka kawiarnia, która gdzieś tam wleciała mi w oko, taka lokalna bardzo. Słuchajcie, jak będziecie tutaj w Guatemala City, to przyjdźcie do Cafetero. Pozdrówcie Pablo ode mnie. Powiem wam, że Pablo tak się ucieszył, że tam posiedziałem, popiłem kawę u niego i mówię do Pablo tak: Pablo, jak jacyś turyści z Polski przyjadą, to wiedz, że przyjechali ode mnie. Pablo się tak ucieszył. Jezu, powiem wam, że kocham taką serdeczność i życzliwość i otwartość w ludziach. To jest coś pięknego w podróży. Szanowni rozbójnicy, którzy siedzicie, leżycie, popijacie drinki, kawę, tudzież herbatę i zajadacie sobie jakieś pyszności. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiejszą uwagę na dzisiejszym odcinku. To była podróż nieco w przeszłość, ze zderzeniem tego, co mamy dzisiaj. I powiem wam, że Guatemala City, czyli miasto to, naprawdę zdało egzamin i zdaje dalej egzamin. Co to za budynek, nie wiem, ale się dowiem. Słuchajcie, się nie dowiem, bo nie wiem, co to jest za budynek. W każdym razie kończymy odcinek. Zostawiam wam ogólnie rozszyfrowanie tej zagadki z tym budynkiem, jak przyjedziecie tutaj. A ja już muszę kończyć, bo mój majowski autobus nadjeżdża i muszę wyruszać dalej w podróż poza stolicę. Szanowni Państwo, kończymy. Łapeczka, komentarz za trudy i podanie odcinka. Dzięki, Paweł. Podanie odcinka, rzecz jasna, pocztą sandałową dalej będzie miodem gwatemalskim na moje kierownicze serce. Dziękuję za uwagę, dziękuję za poświęcony czas, dziękuję za wspólnie spędzony czas. Pamiętajcie o tym, żeby szanować drugiego człowieka, tak jakbyście chcieli szanować sami siebie. I to niech będzie puenta dzisiejszego odcinka. Do usłyszenia, do zobaczenia. Reporter kierownik kłania się prościutko z Gwatemali.